Pini arni kangsam apor ahut DYC amethang asai hem along non nangkeleji niphai 22, Phaikuni achiklo ningkan 2022 arni Dikrenglangso Mohon Ronghang arong along Dikrenglangso Youth Committee mate thek pen DYC ingdeng kethom kechok mahang kethek arni mate third birth anniversary alir acham mesen pen ketalon pon thekji aphan pini DYC ahin pen executive meeting mate klembang amei padopon. Labangso amei along ingdeng kethom mate third birth anniversary ketalon pon ahut Dikrenglangso havar along kedo-an HSLC lapente HS kepass ariso ejang atum aphan sitame karcho pon padoponji lapente arta kave ariso ejang atum araki kecho pen kachepajok ponji aphan tame drugs awareness ajaimek sitame padoponji. Labangso amei along DYC ameiphu Roton Bongrung mei chepahemphu ponsi DYC chunbang Belson Killing mei chepahemphu alam mate mei kepha alamthe jaipo. Puthot laso amei along DYC bidisar Chesong Rongpi, Jit Tisso, Thomson Engleng, Dikrenglangso havar along rong asar Mohon Ronghang, Mensing Bongrung GB, Chinthong Hanse GB alanglitum chetongdunsi bangso amei along mesen pen pachepon mate ardi dojot pen chingvai chingsai padopon. Dikrenglangso Youth Committee, mane short form abangke DYC lapulo, lasi laso abang nelitum kedamtang 2020, halaso ningkan si nelitum amahang patheklo, lasi non kevangji abang nelitum thongthom kechokpo, lasi laso along nelitum kosonsi pachun thekji ma, kopi kopi koson pensi nelitum keklem pen jitu ra rong paklarji lapen ke rong berong thak punoi kedo kedam atum aphan punoi ketoklang atum aphan noi sitame nelitum kengkam keponji, kosonsi akimi atovar ponji ma, hala helam kothak ta nongve abang kachingvai pon dolo, lasi non kevangji nelitum celebration third birth anniversary lo, lasi laso along abang itum halaso amei along kepachunji ahut nelitum ahokpet abang kachopha pon padoji ke lake, aphrangsi ke nelitum toklang ahin atum aphansi, matric kepass atum aphansi halaso amei along karcho padoponji lapen ke ason kaprek kaprek sitame nelitum halaso arni abang padoponpo. DYC Dikrenglangso Youth Committee atum dak rong rup pachingthur ponji pu alanglitum mang ponlo. Lasi alanglitum aphan non nelitum aphan tame, nelitum tame alangtum aphan choroji. Lasi me parlo lahai ke nelitum rong rup kosonsi alangtum pachingthurji ma, lapen nelitum kosonsi dak non nelitum a-ot adur kosonsi pachelarji ma, alangtum kemang pon mepiklo. Lasi nelitum rong asar tame alangtum aphan un-an pen ke nelitum tame cherap chitudunji. Lasi non tarik 22 arni si dak karcho pon padopo la mahang kethek arni. Dak DYC pen. Lasi alanglitum akemang pen nelitum rong rup agaonbura do-an tame nelitum ahin tame alangtum aphan un-an ke cherapdunpo. Dikrenglangso, Taralangso, মোক, একে গাঁৱত থকা মানুহ হয়, এইটো কাৰণে ইয়াতে গঠন কৰিছে। এইটো আমি যিমান পাৰি, हम लोग जितना सकेगा उतना सहायता करेगा। एक साथ में हम लोग का पूरा आदमी एक ही साथ में है, एक गांव का आदमी है।